si si ti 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 grazie non so girare sulla cassa no, fanno fare un altro no, vieni vieni di più vicino e gira sta cassa no, l'ho preso storta anche questa moto dai, tira la cassa dai, tira la cassa hai capito mi tira giù mi tira giù mi tira giù vai vai angelo e adesso ti fammi tornare indietro ma vai che poi ti rompono le balle non serve eh oh gira senza ricorsa